Nyob zoo, nyob zoo ib tsoom phooj ywg tsoom saib txhua leej txhua tus. Hnub no kuv tuaj saib kuv txiv, tuaj thaij kuv txiv cov tsheb nej saib na. Yog kuv txiv lub tsheb os, hnub ntawd vauv kuv thaij thaij rau nej saib, tsheb thauj av na yog. Saib kuv txiv cov tsheb na, nim no kuv txiv muaj mob ces kuv txiv lais tsis tau. Lub tsheb thauj av, lub tsheb khawb av. Ntawm no yog lub tsheb khawb av na. Lub puam na, tab tom kho, hle los kho no na. Ib lub nyob no na, ib lub ces xa mus tsuas mus pem qaum teb lawm. Lub no mus thiab tab sis lub no rov qab tsuas los khawb nram no lawm. Yog kuv txiv lub tsheb khawb av na. Tsheb muaj ntau na tab sis tsis yog yus nyiaj li nyiaj yuav, txav nyiaj nom tswv xwb. Yog ntshaw ces txav nyiaj nom tswv los yuav na. No yog lub tsheb thauj av, lub no yog lub khawb av na. Coj nej mus saib lub tsheb tas xis thiab lub tsheb thauj taws tsheb ua liaj na. No yog kuv txiv lub tsheb tas xis na. Tsheb tas xis, yog kuv txiv lub tsheb tas xis. Rau tom lub tsheb khawb av tom no thiab. Kuv txiv lub tsheb tas xis na, hnub no kuv txiv cab rau ntawm tsev na, txhua hnub kuv txiv tso rau tus txiv ntxawm, peb tus txiv ntxawm na. Ntawm no ces yog lub tsheb thauj taws, tsheb no tsheb thauj taws thiab thauj chiv thauj kas fes thiab na. Tsheb thauj taws thauj chiv thauj kas fes, dab thauj chiv thauj kas fes thauj taws txhua yam txhua tsav. Lub ntawm no ces yog lub ntaus liaj na, lub cav ntaus liaj, tsheb ntaus liaj na. Yog lub ntaus liaj, no yog lub ntaus liaj. Tam no yog tsheb khawb av thiab thauj av, tsheb tas xis. Muaj tsheb pawg lug lug no tab sis tsis muaj tus paub tsav na. Tsheb khawb av ces kuv tus dab laug kuv txawj thiab. Tsheb tas xis no ib tug dab laug kuv txawj thiab yog. Lawv muaj tsheb zoo li no xwb na, ntshaw ntshaw, txav nyiaj yuav xwb na, kuv tsis muaj kuv tsis pluag. Thaj mab das ib yam los tej thiab, tab sis lub tsev mas khaub hlab kawg. Tsev zoo li no xwb twb tsis phim yuav tsheb na. Kuv mus nyob puag saum no thaij du lug tuaj na, thaij tag nrho cov tsheb na. Yog kuv txiv cov tsheb tag nrho na. Ib lub tsheb khawb av nyob rau yav qaum teb lawm, tab sis lub tsev ces khaub hlab nyo xwb. Ntshaw ntshaw yuav tsheb tas ces tsuas lub tsev khaub hlab nyo na. Npaj siab yuav ua tsev tab sis txoj hmoo tsis muaj tseem raug mob thiab. Zoo tsoom phooj ywg, kuv thaij li no rau peb saib xwb, saib luag caij luag nyoog ua si na. Ib chim saib, tuaj saib lawm saib lawv ua tsis ua hmo peb noj na.